إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله ما بعد. قال المصنف الإمام جلال الدين عبد الرحمن السيوطي رضي الله عنه وأرضاه. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Segala puji hanya milik Allah. Wassalamun ala ibadihi alladzina istafa, dan salam sejahtera atas hamba-hamba Allah alladzina istafa, orang-orang yang telah Dia pilih. Kayak kita nih, dipilih Allah sebagai penuntut ilmu, alhamdulillah. Sebagai umat baginda Nabi, alhamdulillah. Sebagai orang yang beriman, alhamdulillah. Sebagai orang yang saat ini melakukan taat, alhamdulillah. Itu aja yang dipikirkan. Oh, sekalinya Allah Ta'ala tuh sayang lawan diaku. Allah cinta lawan aku. Nah, ini tuh cukup membuat hati kita bahagia. Jangan mikirakan perkara-perkara yang maulah hati kita pusang, sakit hati. Itu orang sakit hati, kawannya hantu. Hadhihi sittuna haditha, ini 60 hadis. Samaituha, mengarani aku ha akan 60 hadis ini ihya al-mayyiti, menghidupkan orang mati, bi fadhaili ahlil bait, dengan kelebihan ahlil bait, keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya orang yang kada kenal dengan keutamaan ahlil baitnya Rasulullah, orang yang kada cinta dengan ahlil baitnya Rasulullah, orang yang di hatinya kada memuliakan dengan keluarga Rasulullah, itu diumpamakan oleh Imam Jalaluddin Suyuti sebagai mayyit, orang mati. Orang mati itu kada kawa menerima kebaikan. Ngarin mati. Ya kalau orang mati itu dipadahi ini kada diberi makani kada mau, diminumi kada hakun. Nah, lalu bila dia hakun duduk, mengaji, belajar tentang keutamaan ahlul bait, lalu di hatinya ada cinta dan takzim kepada ahlul bait, nah itu insyaallah dia akan diberi Allah hati yang hidup. Laksana orang yang mati nang dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-haditsul awwalu, hadis pertama. Akhraja Sa'id bin Mansurin, telah meriwayatkan Sa'id bin Mansur fi sunanihi, pada kitab Sunan Sidin. Sunan itu ada Sunan Abi Daud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibnu Majah, ada juga Sunan Sa'id bin Mansur. Sunan itu artinya sunnah-sunnah, kitab yang menghimpunkan sunnah-sunnah baginda Nabi, kitab yang menghimpunkan hadis-hadis baginda Nabi. An Sa'id bin Jubairin, daripada Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu, fi qawlihi ta'ala qul la as'alukum alaihi ajra
illal mawaddata fil qurba. Qul, katakan wahai Muhammad. Ini Allah Ta'ala menyuruh. Qul, katakan wahai kekasihku Muhammad. La as'alukum alaihi ajra. Tidak meminta aku akan kalian. Alaihi atas tabligh. Atas tabligh ini atas menyampaikan risalah. Menyampaikan dakwah. Aku kada minta ajra upah. Nah ini Nabi memang ditangati Tuhan. Ada boleh minta duit, minta gaji, minta puji atas dakwah yang sidin sampaikan kepada umat. Padahal jasa Nabi itu kada alang-alang menyelamatkan umat dari neraka. Tapi je Tuhan ikam jangan minta upah lawan dakwah ikam itu kepada umat. Illa kecuali ini Allah yang menyuruh, Allah yang menghendaki, Allah yang memerintah sampaikan kepada umat napa al mawaddata fil qurba, kecintaan pada kerabat. Kerabat siapa? Qala, berkata Sa'id bin Jubair, qurba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerabat Rasulullah. Itu nang disuruh Allah untuk dicintai. Bukan kehendak Nabi, bukan keinginan Nabi, bukan permintaan Nabi, tapi ini perintah Allah kepada kita hamba-hamba Allah agar mencintai kerabat Rasulullah. Anita. Siapa kerabat Rasulullah? Nah, hadis kedua. Al-hadits tsani, hadis kedua. Akhraja Ibnul Munzir wa Ibnu Abi Hatim wa Ibnu Mardawaihi, Ibnu Mardawaihi fi tafasirihim, pada tafsir-tafsir mereka. Wa Tabarani, Imam Tabarani fil Mu'jamil Kabir an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, daripada Abdullah bin Abbas. Lamma nazalat hadhil ayatu, manakala turun ini ayat, qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Ayat tadi, katakan wahai kekasihku Muhammad, aku kada minta upah atas dakwah nang ini kecuali cinta pada kerabat. Itu Allah menyuruh, bukan kehendak Nabi nang mencintai kerabat. Lalu buan sahabat bertakon, qalu, berkata para sahabat, ya Rasulullah, man qarabatuka, siapa kerabat pian? Haulai, mereka-mereka itu alladzina wajabat, yang wajib alaina atas kami, mawaddatuhum, mencintai mereka, karena Allah menyuruh. Qala, berkata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerabatku nang wajib dicintai karena perintah Allah, Aliyun wa Fatimatu, Ali dan Fatimah, wa waladahuma, dan anak keturunan keduanya. Nah, itu Ali dan Fatimah dan anak keturunan keduanya. Ya, sampai hari kiamat. Ada riwayat lain yang disebutkan bahwa baginda Nabi pernah berkata, innama summiyat Fatimatu bi Fatimah, hanya saja dingarani Fatimah itu dengan Fatimah. Kenapa jadi aku mengarani Fatimah dengan Fatimah itu? Karena wahyu Tuhan, perintah Tuhan. Nabi itu kada berbuat, kada bertindak kecuali perintah Tuhan. Nabi disuruh Tuhan mengarani anak sidin itu dengan Fatimah. Fatimah itu maknanya maftumah, yang diceraikan. Kenapa? Li'annallaha, karena Allah qad fatamaha, sungguh telah menceraikan Fatimah. Wa dzurriyyatiha, dan dzurriyyat Fatimah. Wa muhibbihim, dan pecinta-pecinta mereka, minan nar, dari api neraka.
Nah, jadi kalau kita hendak dapat keutamaan sebagaimana yang didapat keutamaan dari para habaib, daripada syarifah, daripada keturunan baginda Rasulullah, bukan dengan kita mengaku-ngaku sebagai habib. Kita ini kada habib, hendak dapat kemuliaan, lalu ngaku sebagai habib. Habib Al-Latat misalnya. Orang Al-Habsi As-Saggab, alqabnya Al-Latat. Bukan dengan mau sebagai habib, tapi cintai para habaib. Nah, cinta nang dengan sesuai kapasitas dan kemampuan kita. Nah, wallahu alam. Insyaallah kalau kita baca malam ini dua hadis kan 30 kali pertemuan aja tamat kitabnya 60 hadis saja. 60 hadis saja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi aqsamul miyahi, macam-macam banyu. Pembahagian banyu. Kalau macam-macam banyu dari sekira tempatnya itu 7. Nah, ya Allah, banyu nang datang dari langit 3, banyu hujan, banyu salju, banyu embun. Banyu nang keluar dari bumi itu 4, banyu laut, banyu sumur, banyu sungai, sumber air. Itu dari sekira-kira tempat asal. Kalau banyu itu sekira-kira hukum, dari segi hukum itu banyu itu terbagi kepada beberapa macam. Nah, aqsamul miyahi, bahagian-bahagian banyu, min haitsul hukmu, dari sekira-kira hukum. Al-awwalu, yang pertama, at-tahiru fi nafsihi, yang suci pada dirinya, al-mutahhiru li ghairihi, yang mensucikan bagi selainnya. Banyu tu suci, inya tu suci, dan kawa mensuciakan yang lain. Maksudnya kawa digunakan untuk taharah, bisa digunakan untuk taharah dan sah taharahnya. Kawa sagan beudu, kawa sagan mandi wajib, kawa sagan istinja, kawa untuk menghilangkan najis. Wa yusamma, dan dingarani banyu nang pertama nang ini, nang suci pada dirinya, mensucikan bagi orang lain, dingarani banyu nang ini at-tahur. Tahur itu yang mensucikan, artinya tahur. At-tahura, tahur. Wal mutlaqa, dan mutlak, banyu mutlak ujar kita menyambat. Mutlak itu yang bebas, yang lepas. Wa ma'nal mutlaqi, makna mutlak ay mutlaqun
Ai maksudnya banyu mutlak aja. Nah, apa pengertian mutlak? Ai mutlakun anil qaidil lazimi, mutlak yang dilepaskan. Arti mutlak itu yang dilepaskan anil qaidil lazimi, daripada ikatan yang melazimi. Banyu itu kadada terikat dengan sebutan lain. Kalau misalnya banyu teh, kamana aja kita mengandak tetap teh itu ada. Teh, banyu, teh. Andak dicangkir, ya banyu teh. Andak di mana? Dicirat, ya banyu teh. Andak di piring, apa banyu teh tak piring, tetap ada teh. Andak di kulkas, banyu teh jadi teh es. Malahan banyunya hilang, tehnya teh es ya kalau. Artinya banyu teh itu bukan banyu mutlak. Kadakawa kita berudu dengan banyu teh ini toh. Karena ini lain banyu mutlak. Ada kait yang lazim. Kait yang lazim, selalu melaziminya, selalu menyertainya. Kadakawa lepas. Banyu kopi itu lain banyu mutlak. Karena kamana aja kita mandak tetap kopi. Dicirat ya banyu kopi. Dicangkir ya banyu kopi. Dibotol ya banyu kopi. Maka banyu kopi itu bukan banyu mutlak. Lain banyu mutlak. Ada kawa kita berudu lawan menyukupi, habis bersambut muha, berudu menyukupi, bersambut kena. Nah, ini jadi masuk yang dimaksud dan banyu mutlak itu adalah mutlakun anil qaidil lazim, yang lepas daripada ikatan yang melazimi. Indal alimi bihalih, di sisi orang yang mengetahui dengan keadaan itu banyu, min ahlil urfi wal lisan, daripada ahli uruf kebiasaan, wal lisan dan ahli lisan atau bahasa. Ahli lisan, ahli bahasa, ahli bicara, ahli bepandir. Itu ada kaitannya nih. Fala yahtaju, maka tidak berhajat itu banyu mutlak ila taqyid, kepada kaitan tadi. Kepada taqyid, kepada ikatan atau kaitan tadi. Ada perlu. Kayak banyu apa? Fala yuhtaju, maka tidak dihajatkan ila taqyid, kepada kaitan tersebut. Untuk banyu itu jadi tahur tuh, nah. Banyu itu digunakan untuk bersuci. Misalnya banyu apa? Banyu satrop itu kada mutlak, karena ada terkait dengan satrop tadi. Banyu apa lagi? Banyu mawar, banyu yang bercampur harum-haruman. Banyu yang bercampur harum-haruman tadi, banyu mawar. Itu kada diperlukan kita untuk kita bersuci dengan kepada teh, kepada satrop, kepada kopi, kepada mawar tadi. Nah, banyu yang sudah bercampur itu, di sisi orang yang mengetahui bahwa banyu ini bercampur, walaupun hilang baunya, nah kayak contoh kan, banyu tuh nanti campur minyak harum, tuh ubah sudah tuh. Banyu tuh artinya banyu apa? Banyu yang bercampur dengan sesuatu yang ada dihajat kulit si banyu tadi kan, untuk kita bersuci itu kita campuri dengan
dengan apa? Dengan minyak harum. Itu kada mutlak lagi itu. Itu orang menyambet pasti banyu harum. Banyu harum. Kenapa harum nih? Banyu kapurit kah aja? Kenapa bawa kapurit? Banyu kapurit kah aja orang? Banyu kenapa nih pina harum bener banyu nih? Jadi itu kada mutlak. Nah, ketika lawas tagana, lalu harumnya hilang. Nah, minyak harum kada awit juga, aja di baju kita. Kan minyak harum ada yang tahan sehari, ada yang setengah hari aja tahannya, harumnya hilang dah. Nah, di banyu kayak itu juga. Banyu ini harumnya hilang sudah. Tapi bagi orang yang mengetahui bahwa ini banyu ini pernah bercampur dengan minyak harum, karena ada campuran banyu mawar atau minyak harum tadi, itu banyu itu tetap kada mutlak, kada tahur, kada mensucikan bagi yang lain. Kada mensucikan bagi yang lain. Karena sudah bercampur dengan sesuatu yang tidak dihajatkan untuk taharah itu. Wa mithluhu, dan seumpama mutlak anil qaidil lazim. Wa mithluhu, dan seumpama banyu mutlak, seumpama itu artinya sama hukumnya pada kawah aja diulas agan bersuci, itu maksudnya. Wa mithluhu, dan seumpama air mutlak, al muqayyadu, air yang dikaitkan, biqaidin mumfakin, dengan kaitan yang mumfak, yang bisa lepas. Mumpakin, yang bisa pacul, bahasa kita bila ada paham mumpak itu, yang bisa pacul. Banyu tuh berkait menyambet, tapi kaitannya itu bisa lepas, bisa pacul. Banyu tuh, mun banyu nih, banyu di baskom, banyu itu bersih atau digumbang atau di tong, kan itu banyu suci, mensucikan situ tuh banyu mutlak, kada bercampur teh, kada bercampur gula, kada bercampur satrop. Itu jelas kita menyambet banyu nang di tong atas masjid nih. Itu banyu kita menyambet. Itu banyu mutlak, kada ada terkait dengan apapun. Artinya kau dipakai sagan bersuci. Nah, wa mithluhu, seumpama banyu mutlak itu al muqayyadu, yang dikaitkan, biqaidin mumfakin, dengan kaitan yang bisa pacul, bisa lepas. Contoh, kama ilbi'ri, seperti banyu sumur, berkait banyu sumur. Wa ma'il bahri, banyu laut. Itu berkait kita menyambut. Ketika di laut kita sampai banyu laut. Ketika kita di sumur, kenapa mencibuk banyu sumur aja? Di mana mengambil banyu? Di sumur. Memang berkait, tapi kaitannya itu kada lazim, kada selalu ada. Amun banyu teh, kamana aja diandak tetap banyu teh. Kopi kamana aja kita letakkan, dicangkir, dicirat, tetap banyu kopi. Tapi kalau banyu sumur toh, bujur ya kita banyu sumur, cibuk ha, anda ke baskom, ampi orang nyuat banyu sumur. Adakah banyu tempat baudo? Itu jurang di baskom. Ada lagi banyu sungai. Ketika di sungai kita menyebut banyu sungai ya. Tapi ketika kita disedut oleh mesin, kita naikkan ke atas masjid, ada lagi kita mencari apa toh? Baju sungai kah? Dan kadang artinya lepas itu. Lepas banyu sungai itu lepas, bujur berkait menyambet ketika masih di tempatnya. Tapi ketika sudah pindah tempat hilang itu banyu sungai. Ketika kita jarang, ada lagi banyu sungai. Ketika kita segan bermasak, ada lagi tapi banyu sungai. Mana banyak artinya segan menjerang banyu. Mana banyak segan bermasak nasi.
sagan betetapas, sagan beberesih, sagan balap macam-macam. Kan? Ada lagi orang mikir kan tuh banyu sungai, banyu laut, banyu sumur, banyu bor. Ada lagi orang mikir kan. Bayu sama maka dingarani banyu na muqayyad dengan kait yang mumpak tadi, ma'an mutlaka, banyu mutlak juga ngarannya. Wa tasihhut taharatu bihi, dan sah taharah dengan itu banyu mutlak. Wa tasihhut taharatu, dan sah oleh taharah bihi dengan itu banyu nang muqayyad biqaidin mumpak. Jadi bihi ini kembali dhamir kepada muqayyad biqaidin mumpak. Bi khilafil muqayyadi, bersalahan dengan banyu nang dikaitkan biqaidin lazimin, dengan kait yang lazim, selalu selalu melazimi. Lazim itu artinya selalu ada, nang selalu ada. Kamana haja kita ma'andak tatap itu disambat orang. Itu hanya kait lazim, kait yang selalu ada. Contoh, kama'il wardi, seperti banyu mawar, wal qahwati, banyu kopi, wal asiri, banyu perasan. Banyu perasan, perasan sumangka, perasan nyiur, perasan, nah apalagi nang banyu jus baginnya ini tuh. Jus kulanda, ya kalau fala yusamma, maka tidak dingarani itu muqayyad biqaidin lazim, ma'an mutlaka, banyu mutlak. Karena kada dingarani banyu mutlak, wala tasihhut taharatu bihi, kada sah bersuci bihi dengan itu muqayyad biqaidin lazim, itu kada sah. Jadi ini hanya kita membahas tentang yang pertama, hukum banyu itu pembagian banyu dari segi hukum, pembahagian banyu dari segi hukum. Itu yang pertama, banyu yang suci pada dirinya mensucikan bagi selainnya. Banyu itu adalah banyu mutlak, atau kita sebut air mutlak. Sah kita berwudu dengan air mutlak. Sah kita istinja dengan air mutlak. Sah kita mandi wajib dengan air mutlak. Air mutlak itu apa? Air yang lepas daripada ikatan-ikatan tadi. Kaitan-kaitan yang lazim. Kalau kaitannya itu kada lazim, kada selalu ada, bila dipindah tempatnya hilang, itu banyu mutlak juga ngarannya. Banyu sumur, banyu sungai, banyu laut, itu air mutlak juga ngarannya. Walaupun bersambet banyu sungai, banyu laut, pindah tempat, pindah orang menyambat juga. Nah, amun terkait dengan kait yang selalu ada, dimanapun dipindah, tetap sambat orang kaitannya tadi. Banyu kopi, banyu satrup, banyu teh, dimana aja beandak, itu muqayyad biqaidin lazim, itu bukan air mutlak. Kada sah kita taharah dengan itu banyu. Aqsamul ma'il mutlaqi, bagian-bagian banyu mutlak. Ini banyu ini mutlak. Sah kita berwudu, sah kita mandi wajib, sah kita taharah, sah menghilangkan najis. Tapi min haitsul karahatu, dari sekira-kira makruh memakainya. Tapi makruh kada baik, tapi sahaja, tapi makruh kada baik. Yanqasimu ila qismain, terbagi banyu mutlak nang makruh itu ila qismain, kepada dua bahagi. Yang pertama,
Jadi pembagian banyu mutlak dari sekira-kira hukum makruh itu terbagi dua. Pertama, dari segi makruh adanya nih, maka banyu itu terbagi dua hukumnya, terbagi dua. Kan kita masih membahas masalah dari segi hukum nih. Maka banyu itu dari segi kemakruhan terbagi dua. Yang pertama, ghairu makruhin isti'maluhu, kada makruh menggunakannya. Yang kedua, makruhun isti'maluhu, makruh menggunakannya. Wahwa, makruh menggunakannya itu arbaatun 4. Nah, lain pada na 4 nih, banyu mutlak kada makruh digunakan. Jadi perlu disambut tu na 4 nih aja. Lain pada na 4 nih kada makruh tuh hukumnya. Kan kadang alai kada. Lain pada na 4 nih kada makruh. Nang 4 nih aja na makruh. Yang pertama, al-ma'ul musyammasu, banyu nang di jemur, dipanaskan dengan matahari. Musyammas orang menyambat, banyu nang dipanaskan dengan matahari, banyu nang dipanaskan dengan sinar matahari. Al-ma'ul musyammas, banyu nang dipanaskan dengan sinar matahari, itu makruh. Makruh li khaufil barasi, karena takut penyakit jalak. Kenapa agama memakruhkan kita menggunakan banyu nang dipanaskan dengan sinar matahari? Karena dikhawatirkan orang nang berwudu mandi dengan banyu itu karena penyakit calak, penyakit nang ini kayak lupau, awak ni kayak putih, lain panau, lain itu banget pada panau. Nih tangan nih nah, mau di kayak lupau tupang putih. Nah itu penyakit calak tuh. Ada nang sabukuan awak orang tuh karena penyakit calak tuh. Ada nang di muha aja jadi waktu kena bebalang. Saparuh putih, saparuh hirang. Ada nih tuh orang penyakit nih tuh. Ada calak tuh di tangan aja nang pina putih kayak lupau tuh. Nah, kecuali kemudian orang aja tak. Nah itu penyakit calak nih tuh ngarannya. Itu bila kita berwudu, bila kita mandi dengan banyu nang dipanaskan dengan sinar matahari, kita bisa kena penyakit itu. Karena itu agama memakruhkan kita berwudu, mandi, istinja dengan banyu musyammas itu. Yang kedua, makruh syadidul hararati, bersengatan panas, banyu manggurak diuduakan makruh. Kenapa? Liman karena tertegahnya, karena mencegahnya itu bersengatan panas, al isbaga, akan kesempurnaan. Banyu tuh panas hatan menggurak, kaulah kita lilip nyukawah lilip. Liman karena mencegah itu banyu nang sangat panas, al isbaga, akan sempurna. Kada kau sempurna kita. Yang ketiga, syadidul burudati, bersengatan dingin. Makruh juga. Liman karena tertegahnya, karena mencegahnya itu bersengatan dingin, al isbaga, akan sempurna. Kadzalik seperti itu juga. Banyu nang dalam kulkas kita uduakan, menggetar kita. Ada kawa sempurna lagi udu. Atau ikam tulak ke Jepang misalnya di salju tuh banget pada kulkas lagi tuh. Baudu ikam atau mandi wajib itu bercabur berkunyung di salju itu. Ada betah kada mati baku. Yang keempat, wa miyahu kulli ardhin maghdubin 'alaiha, makruh baudu miyahu kulli ardhin, banyu tiap-tiap tanah, maghdubin, yang dimurkai, 'alaiha, atas tanah itu.
Kita berwudu di tanah, nang tanah itu dimurkai Allah. Seperti di tanah negeri kaum Sadum, negeri Nabi Lut nang dibalak Tuhan tuh. Seperti di tanah daripada negeri nabinya Nabi siapa misalnya Nabi Hud. Seperti di tanah negerinya Nabi Saleh. Itu negeri nang diceritakan dalam Al-Quran, negeri nang turun bala. Lalu kita berwudu di sana, berkhidmat berwudu, ambil berkah nang apa itu? Negeri nang itu negeri nang dimurkai Tuhan. Makruh kita berwudu di negeri-negeri situ. Kemudian wa syurutu karahiyatil ma'il musyammas tis'atu syurutin. Makruh wa syurutu karahiyatil ma'il musyammas tis'atu syurutin. Dan syarat makruh banyu nang dipanaskan dengan matahari itu syaratnya tuh hanya jadi makruh tis'atu syurutin, 9 syaratnya. Jadi 9. Jadi kada semuaan banyu nang bila kana sinar matahari nang itu tuh makruh diuduakan. Kada semuaan banyu nang bila kana sinar matahari itu makruh dimandiakan, kada. Ada 9 syarat. Bila ke-9-nya itu terhimpun, hanyar makruh menggunakan banyu nang itu untuk berwudu, untuk mandi, untuk istinja, untuk taharah, nang lain-lain. Bila nang sebuting aja dari 9 nang itu kada terpenuhi, hilang makruhnya. Jadi syarat banyu nang kana sinar matahari itu makruh dipakai itu 9. Ini namun gak ada tahu nang 9 nang ini kena saprotes orang kan dilanggar-langgar ada kalau nang kulam dilanggar-langgar di kampung tok. Di kulam tu kan kada behetap. Kulam tu kada behetap lalu karena sinar matahari langsung datang si santri nang ini pas mengaji makruh sedikit-dikit makruh kada sah aja. Menghaji belum sampai lagi hanyar inggit nang makruh karena sinar matahari aja 9 syaratnya beuntungai lagi 9 syaratnya bila tahimpun nang 9 nenek hanyar dikatakan makruh menggunakan banyu nang kana sinar matahari. Sabuting aja kadada hilang makruhnya. Apalagi 2, apalagi 3, sabuting aja kadada hilang makruhnya. Ini kan belum napa-napa mengaji sudah datang ke kampung. Makruh, hancurkan kolam nang ini. Wallahu a'lam. Mati mengaji itu jangan sapanggal. Tuntungakan dahulu. Al-Fatihah.